Dodoi Pelali ini adalah merupakan kesenian sastra lisan yang ada dan berkembang sejak abad 18 di Pulau Ruma. Kesenian ini biasanya disajikan dalam acara sunatan ataupun khatam Al-Quran dan acara-acara besar lainnya. Dodoi Pelali ini ada 3 macam dodoi yang berkembang di Pulau Ruma. Yang pertama adalah dodoi pengering dalam bahasa Melayu, yaitu dodoi sebagai pelemah semangat. Kemudian dikenal juga dodoi pengubat, merupakan dodoi menyembuhkan semangat. Dan ketiga dikenal dengan dodoi pelali, dodoi penambah semangat. Hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini dodoi pelali akan mengisahkan sebuah cerita tentang legenda Panglima Nayan dan Sage Tegendang. Siapakah Panglima Nayan dan apakah Sage Tegendang? Hadirin yang berbahagia, kita saksikan dodoi pelali dengan judul Panglima Nayan dan Sage Tegendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai pendengar cerdik dan pandai, inilah kisah sebarang andai. Bukan merujuk kami ni pandai, hanya bercerita sejarah dipakai. Anak cucu dan juga pendengar, inilah kisah bertujuk ajo, supaya dapat mencari selasa tempat mengenang adat di rantau. Ini budaya dodoi pelali, buat semangat di dalam diri. Menghadap penyakit tidaklah lari, semua berkat kepada Ilahi. Dodoi diisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi anak cucu serta sahabat, ini cerita sejarah Pulau Pelepat yang hafal di mulut tertulis di hikayat supaya sekalian menjadi ingat. Segala ilmu dan juga syafaat bagi yang jauh silalah mendekat, bagi yang lenggang supaya mendapat. Ini dodoi payah didapat, kenduri kenalu baru dibuat, sebagai pesan dan juga nasihat buat yang katam ataupun bersunyi. Dengan bismillahirrahmanirrahim, buat segala anak cucu, mari sama-sama kita dengar cerita yang mengisahkan sejarah Pulau Rupat, tepatnya Rupat Utara. Harap anak cucu semua dapat mengambil iktibar di dalam hikayat dan nasihat yang tertuang di dalam cerita ini. Semangat 7 alat kejam 7 kejap. Dahulu kala ada seorang panglima yang duduk menjaga di pulau-pulau Selat Melaka. Manusianya sepauh dewa yang datang berteman pawang suara sebelum terbentuk kota Melaka. Ia sakti mandraguna tegak bersilat untuk betapa sekalian musuh tidak ada upaya melihat dadanya yang penuh hasta. Amanah pula Selat Melaka dari gangguan musuh dan wah sisi. Nama Panglima Sage Tegendang punya bahtera buat berperang. Seperti pulau kalau dipandang, badannya besar bermuka garang, rambut berjuntai concang memanjang,
Jika bertatap tak sanggup memandang, pandangannya hitam seperti arang. Ia tak pakai keris dan parang. Tumbuknya gayung, serapahnya berang. Kalau terkena mematahkan tulang, terkadang bertetau berbuang lancang. Anak cucu, Datuk Sageda Gendang adalah Panglima Raja Pawamiswara, terkenal sakti mandraguna. Di zaman penjagaannya, Selat Melaka aman dari segala musuh. Gayung dan serapah jampi itu adalah ilmu yang menurut nenek moyang kita berasal darinya. Tapi oi Datuk, bagaikan nasi jatuh ke longkang. Oi, itulah nasib dikatakan malang. Oi, sedang tertimpa Datuk Sageda Gendang. Oi, yang menjaga laut sibuk berperang. Oi, tetapi yang darat lintanglah hukang. Oi, karena takut gajahnya merentang. Oi, di sebuah pulau ia berdagang. Oi, pulau nan indah tempat ditandang. Oi, tempat lepat tumbuh ladang. Oi, hingga tertawan hati pada nan dayang. Oi, anak Datuk Nahkoda Rejab yang ada di seberang. Oi, tapi cintanya penuh berhalang. Oi, di bulan penuh pelangkahnya meminang. Oi, supaya diterima tepak bulan. Oi, Datuk. Anak cucu, jangan diminta menjadi kuat, nanti cakap tak serupa dibuat. Kalau tak jodoh jangan ditagak, supaya tak cepat berjatuh talak. Segenap insan Sageda Gendang memang sakti manusia gelong ini, tapi mahu diatur ilahi. Tiba masanya kesayang diri karena muncul di Panglima Bidari. Ingat betul-betul, jangan cepat bongkak, jangan cepat menepuk dada. Di atas langit masih ada langit. Panglima Bidari memang lawan satu-satunya Sageda Gendang. Panglima Bidari adalah gelar ketampanan buat Panglima Nayan, penguasa sekalian panglima yang ada di Pulau Rupat. Ampun Datuk, anak cucu lompang cerita dari awal sampai akhirnya, supaya kelak tidak bertanya dan tidak pernah salah tafsirnya. Setelah Sageda Gendang berkurung malu selama setengah abad lamanya di salah satu pulau kecil di depan Pulau Kerepat, akhirnya terdengarlah solehnya akan kecantikan seorang dayang yang duduk di sisi pantai kota Melaka. Pada waktu itu Pawamiswara telah habis masa kekuasaannya, maka tidak lagi orang-orang yang ditakutkan di kota Melaka membuat Sageda Gendang pergi ke Melaka meminang dayang yang rupawan. Tetapi beliau hanya takut pinangannya ditolak sebab dari cerita yang didengarnya telah ratusan pinangan jejaka tampan yang ditolak dayang rupawan.
Hingga memaksa Sagada Gendang memasang pelangkah hajat supaya pinangannya tidak ditolak, iaitu bertepatan pada bulan purnama yang penuh. Sungguh molek parasnya Mak Oi, bagai bulan bintang beradu. Siapa yang terpandang jatuhlah suka Mak Oi, 1000 tahun sanggup menunggu. Dayang lemah itu namanya Mak Oi, anak nahkoda gejap berkapal satu. Yang terdengar cerita ni mestilah ingat bahawa memang nenek moyang kita ni umurnya panjang-panjang. Obat amalannya hanya dari dedaunan dan akar kayu. Tapi sayang, sekarang semua terbuang. Cerita datang bukan ke Palang bahawa setelah Sagada Gendang berdiam diri, muncul pula Panglima Bidari yang juga tidak terkalah sakti. Ia Panglima manusia sejati berbadan gagah berhati suci. Membela yang benar, yang salah diajar, jarang sekali menunjuk dakor. Orang ni ramah juga kelakar, tapi marahnya tak dapat ditegur. Fidyah Datuk. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Panglima Nayan atau Panglima Bidari adalah panglima yang menjaga Pulau Rupat dan Selat Melaka. Semenjak Sagada Gendang betapa, mereka sama handal dan sama kuatnya. Cuma Panglima Nayan hanyalah manusia sejati dan bukanlah manusia separuh dewa. Tetapi tuan-tuan, puan-puan dan kawan-kawan, buat anak cucu yang mendengar, kecantikan Dayang Lemah rupanya bukan hanya memikat Sagada Gendang, tetapi juga Panglima Nayan yang akhirnya juga berencana berangkat untuk meminangnya. Namun sebelum berangkat, muda Cik Anung, isteri muda Cik Awang, adik Panglima Nayan telah membuka telik sanggulnya yang mengatakan pelangkah yang molek itu adalah di bulan purnama. Tetapi di bulan purnama itu ada sedikit halangan atau musuh yang sama yang hendak meminang Dayang Lemah, iaitu Datuk Sagada Gendang. Serapah di dalam bejana Cik Abang, dicocok sanggul berlubang, petanda baik setengah Cik Abang, salah melangkah kita bongkang. Oi, kalau melangkah Cik Abang, oi, bulan naik di bulan mengambang. Oi, surut bertagak jangan Cik Abang, oi, pilih-pilihlah air pasang. Oi, kalaulah kita dah di depan Cik Abang, oi, musuh di belakang jangan ditentang. Oi, walaupun kita beramai Cik Abang, oi, musuh yang seorang jangan diadang. Oi, kalau dah bertagak kita menang Cik Abang, kedua kali jangan diulang. Berangkatlah Panglima Nayan di bulan penuh tapa, mengetahui Datuk Sagada Gendang juga berangkat di hari yang sama.
Di tengah selat Melaka berkatalah muda Cik Awang kepada Panglima Nayan tatkala ia melihat bahtera sagala gendang yang besarnya luar biasa. Wahai kanda Panglima Nayan, kita belayar dah separuh jalan, tapi di mata dinda ni heran, apakah hutan di tengah lautan? Dikatakan pulau ia berjalan, disebut bahtera panjangnya sepekan. Mendengar ucapan tersebut, Panglima Nayan pun dengan sikap mengambil dari bahtera yang menuju bahtera yang dimaksud. Sesampainya di bahtera, terjumpalah ia sesosok manusia separuh dewa yang sangat besar sedang tertidur. Wahai tuan orang yang segak, tolonglah bangun, tolonglah tegak, haluan bahtera melintas ombak, kapal di depan tolong dielak. Tetapi 2-3 kali perkataan yang manis itu disebut Panglima Nayan, namun sagala gendang tidak juga bangun dari tidur. Dikarenakan haluan kapal sagala gendang tinggal beberapa gading lagi nak melanggar kapal Panglima Nayan, akhirnya terpaksa Panglima Nayan mencabut kerisnya guna memaksa sagala gendang terbangun dari tidur. Oi, kebal, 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 kebalah segala kemuncak diri, kebal kulit segala pelari musuh, dihadap segala ditanti, tanti lampari semula jadi. Tikam yang pertama tepatnya di ujung kaki, sedikit aram memuntahkan darah. Tikam kedua di tengah selangka, kalau tidak, luka pun tidak. Tikam yang ketiga di buli telinga, barulah terbangun lalu berkata, "Hai, cis lalat apa pula di tengah laut?" Lalu dia membuka mata, barulah ternampak sesosok manusia kecil yang ada di depan bahteranya. Hei manusia batu ketukang, di manakah asal dikau dipandang mencabut keris di depan sagala gendang? Hukumannya harus dipatahkan tulang. Makhluk setinggi kelapa, jangan kau bongkak, jangan kau lupa, segala ilmu ada lawannya, manusia itu khalifah dunia. Memang anak cucu, manusia adalah khalifah di muka bumi ini. Takutlah hanya pada ilahi, supaya iman penuh di diri. Mendengar ucapan Nayan tersebut, akhirnya Datuk Sagala Gendang marah. Lalu disepaklah Panglima Nayan tepat terkena di bahu kanan dan melambung pergi terpelanting sampai hingga jauhnya 7 kayu-kayu. Namun Nayan tak kalah dako, bukannya takut malah berkuntur, lengan disensing keris di layar dan tenggelam ia mengambil, tumbuk dipakai secolik kapur, seluruh badan semah bertawa. Akhirnya dengan gagah pula ia dapat menumbuk Sagala Gendang hingga terkapur 7 geladak kapal pula di lesennya. Dengan terkena secolik kapur dari Panglima Nayan, akhirnya Sagala Gendang mengundur diri naik di sebuah pulau kecil di depan Pulau Perepat. Tetapi ketika itu Panglima Nayan bertanya kepada Datuk Sagala Gendang mengapa melarikan diri ke daratan. Rupanya Sagala Gendang memang sudah mengaku kalah. Lalu ia pun berkata, "Hamba tak pernah bertatap berjumpa dengan manusia sakti Tuan hamba. Hari ini baru hamba merasa muntah darah dan keluh raga. Kepada Tuan hamba mengalah kerana takut gaka ni patah. Mari berdamai hilangkan marah, sebab hamba juga nak belajar ke negeri sebelah, hendak meminang dayang melemah." Mendengar ucapan itu, Panglima Nayan naik pitam menahan serapnya, hingga terlupa pesan muda Cik Anom bahawa jika sekali sudah menang musuh jangan pula ditantang. Hei manusia separuh dewa, Tuan itu Datuk, hamba ni biasa Tuan beri setinggi rasa, tidakkah malu menunduk muka? Kalau nak tahu hambalah Nayan siapa musuh yang menumbuk di badan, tidaklah pernah memberi ampunan. Cis! Manusia sombong berhenti bongkak, menang sekali sudah berlagak, memang hamba jatuh mengangkat tapi bisa belumlah bengkak.
Kalau Tuan pandai bersilat, hamba siap menampung bulat. Tapi jikalau memang Tuan ni hebat pemain, batinlah kalau berajat. Setelah percakapan itu, akhirnya terjadilah pertempuran dua orang sakti tersebut untuk yang kedua kalinya. Namun keduanya hanya menggunakan batin maniat dan juga tenung makrifat. Di dalam pertempuran itu tidak ada yang menang atau yang kalah. Hanya saja Datuk Sagala Genang dapat dikurungkan oleh Panglima Nayan dengan pagar gaib di sebuah pulau kecil di depan Pulau Perepat. Namun Panglima Nayan setelah kembali ke dalam bahtera muntah darah yang tiada hentinya, hingga hajatnya untuk meminang dayang melemah jadi tertunda kerana dipingsan dan dibawa pulang oleh Muda Cik Awang ke rumahnya. Dan semenjak itu pula, menurut sejarah, Panglima Nayan tidak lagi sekuat semulanya. Ia hanya disegan kerana nama dan juga jasanya hingga ke akhir hayatnya. Ingat baik-baik anak cucu, tak semestinya kita kuat. Semua orang kita anggap lemah. Tak semestinya kita pandai. Orang lain kita bodohkan. Tak semestinya kita berbangkat. Semua orang kita tindaskan. Di akhir cerita ini, supaya anak cucu semua tahu, kami jelaskan bahawa semenjak Sagala Genang dikurung selama hidupnya, Sagala Genang betapa hingga badannya tumbuh bulu seperti burung. Dikarenakan setiap bulan purnama wujudnya tampak, maka oleh orang tua-tua dulu, pulau kecil di depan Pulau Rupat itu dinamakan Pulau Burung. Sementara Pulau Perepat yang disebut di dalam cerita ini itu dinamakan Pulau Rupat. Wahai anak cucu sekalian, bertapak sekalian, nampak sekalian, dengar sambut-sambutlah mari sekalian yang mengamal darah pelari tantilah segala dalam hajat, dalam segabat lari anak naik ke bapak berhajat melarikan lari dalam diri sirullah alaikullah wa tawallah berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amin. Kata majad. Buat segala anak cucu, mari sama-sama kita berdoa. Semoga segala hajat kita tersampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amin amin ya Allah. Amin amin ya Rahman. Amin amin ya Rahim ya mujibas sa'ilin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad hamdika wa rasulika lin nabi yawmin. Allahumma inna nas'aluka salamat salamatan fid din wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut
ومغفرة بعد الموت. اللهم حول علينا بسكرة الموت والنجاة من النار عفوا الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Demikianlah persembahan doa Bilal daripada kami. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan buat anak cucu yang ada di sini, jika hendak merasa pulut hajat, kami persembahkanlah. Silakan ngogam bagi kepada bapa-bapa dan anak cucu kita mana nak merasa pulut hajat kita ni walaupun sikit, kita bagilah sama-sama. Semoga Allah akan mengabulkan segala hajat kita. Amin.